Kardom don marli atum. Lasi pini lethot sitame itum asapso la politics non malom kehuri sai aputhak asapso analysis damsinang. Lasi pedap apor an abang ilitum thekponlonglo, akehai Angtong Ingti Kathar pen sitame alangli press conference dopon-etlo, media athengno lam jaipon-etlo, paklangpon-etlo. Si ilitum kadokave sitame chinihurpo, alam ke amutpi bai kopi alam pensi akehai Angtong Ingti Kathar aphan abangke karplunglo ma pulo tangte. Haladak alangli press conference kedo ahut pulo, alangliphan karplung-it phit athe abangke jail anon, Phelangpi along kachesong along alang chepa-okdundet apot pusi pu, la parnisi kachingvai along dodundet apot pusi pu. Alangli kachingvai along kedodun ketang ahong nangkebar pen ke labangso letter chetheklong phitlo pusi pu. Arideng along lele sitame social media along chetheklong phitlo pusi alangli ahin pen pulo. Pi apotlo ma pulo tangte, lake alangli hala Phelangpi along alam ke alongle apharman alang chingvaidundet apot pusi pu. Lasi pudamlo pulo tangte aron karkanlo, amutpi alam abang alangtum cheparai-etlo pusi pu, je alangtum party along pen akabahere along abangke, akaprek along abangke alangtum chepa-okdundedetpo pu alangtum chingvai-etlo pusi pu. Sitame non apor abang alangli ako kachingvai along dodun thukok, labangso pen apotsi alangliphan abangke kangthanlo pusi pu. Sitame alangli ahin pen ako lam klarpi ponthulo, kopilo ma pulo tangte, je ahokpet lapuson pulo tangte aphrangsi kache-expel vek mate kachang kangthan vek nangji ke lake akehai J I Kathar aphan matlo pusi pu. Pi apotlo pulo tangte, lahai ke kepangcheng ke akehai J I Kathar pusi alanglitum pen pulo. Kedamtang ahut pen sitame alangtum penang an akoipi, kopilo ma pulo tangte, Congress along kachepa-okdun ke lake Bharatiya Janata Party aphan vote kipi atenglo pu alam sitame penang an alangtum akoi chipilang. Sitame non abangke labangso alam kali. Non abangke kopisi akoi pilo ma pulo tangte alangtum chingvailo pusi pu. Je alanglitum party kemesenji aphan, monsam kedoji lapen keklem rapet unity kedoji aphan chingvailo. Halabangso kachingvai along kacheparai pon ke lahenlo. Je akehai Angtong Ingti Kathar sitame akaprek adim along, organization along abangke chepa-okdundelo. Chingvai along sitame dundelo, chingvai cherai along sitame. Lapen ke alangtum APHLC hian angbong sitame alangtum social media through abangke lam chepangjarjelo, chekoi kelo, lapen lam charbok belo pu henlo pusi pu. Sitame aphi abangke kopilo ma pulo tangte, alangtum labangso alam resolution dengdet chepapass-et aphi sitame, so labangso ateng klemkledet pusi pu. Alangli akehai J I Kathar aphan si akoi pilo. Alangli sitame social media through pen ingnidet amat ako puthudet pusi pu. Je akehai Angtong Ingti Kathar lake BJP agent pu alam abang. Lasi labangso alam pen apotsi aphi abangke pilo ma pulo tangte akehai Angtong Ingti Kathar sitame halabangso kechepapass tang resolution, alangtum kechepapass tang, labangso alam kedeng kerai tanglo, alam sitame ingdipetlo, kroikredetlo, lapen ke non sitame dodunkoklo pusi pu la kachingvai along sitame, PGR VGR along sitame. Lasi labangso ajoine pensi alangliphan abangke sorplotlo, expel detlo. Lasi non abangke kopilo ma pulo tangte consequences abangke, je alanglitum an sitame non abangke akehai J I Kathar kejapon a-leadership aning kedokde atum an ke che-resign melo pusi pu. Che-resign melo, lapen ke nelitum along kachesong achetai along nangcherapdunnon pusi pu. Alanglitum ako achetai kimi alangtum chingvai-etlo pusi pu. Planning-etlo. Non ke alangtum kachesongji aphan chesiklo pusi pu. Mane, amutpi alam abangke non abangke party kimi klangthupo. Lake komat atumlo ma pulo tangte akehai Angtong Ingti Kathar atum pen ajoksi party kimi paklangpo. Tar mane non ke isi ako party kimi. Lasi ilitum langdamlo pulo tangte ruling party BJP pen arorim kachethak pu ilitum arjulongle. Ruling party BJP 1, BJP 2, BJP 3 pu ilitum arjulongle. BJP pensi ako akaprek AJP kache-form dang, kopine api kache-form dang pu abangke ilitum arjulongle. Setame non abangke opposition party atum angbong, regional party atum angbong pensi non abangke nangchethak krailo. Kechengsi ilitum langdamlonang. APHLC nangche-formlo, mesenlo, ingtangpiklo, rat khei sentiment dokok pusi. Non abangke ako puthot pilo ma pulo tangte aphi abangke HSDF nangche-formlo. HSDF me nangche-formdet pen ako non pitong nangklang pone, athe akehai Angtong Ingti Kathar atum pen ajok pangdak ponelo. Alanglitum pen ajok akimi a-party paklangpo, atarik lapen apini abangke thik thelang pusi amen kadokave abangke sitame 100% lo alanglitum pen ajok paklang ponpo. Lasi alanglitum along ke a-party kimi keseng along ke alangtum ahok akangsai piji pusi pu. Lapen anuttin abangphutin aphan sitame methang aphan kache-defend unji mate kacheraikom unji aphan alangtum lam klar chepidun un, lam voi pidun un pusi pu. Si alanglitum non labangso party along ke langret lang-ai ave. Chemesen abang aphan aling le ticket kipiji kali. Alanglitum khei komatsi aning kedok ma, rat atum komat aphansi aning kedok ma, halabangso abangphu aphansi ticket piji pusi alanglitum pen paklar ponlo. Tar mane amutpi alam abangke non abangke party kimi ako nangcheseng thupo. APHLC nangcheform lo, lapen det aphi abangke ako APHLC ta hala NGO atum abang nangcheform lo, lapen det aphi abang HSDF nangcheform lo. Non abangke angko Angtong Ingti Kathar atum agroup epai nangcheform thupo. Tar mane regional party loksi ro kep ro ingkoi chebahakpo lalo. Lasi amutpi alam abangke nonke regional party abangke pudamlo abangte kijutlo. La non akimi kacheseng thu ta menmen amat le la-an kangtang raji pu alam ta kali. Ladak alangtum chepadukpik nanghelang, rat aphan aning pathe thek nanghelang, rat aphan alangtum aphan pachiki klong thek nanghelang. Anate ke party ke chunche. Lasi non akimi keseng thuji pu abangke lake non ningkan pho throk abang nangkokpo. Si non amat abangke regional party kangtangkluk ke avelo, jut-etlo. Lake 100% lo, jut-etlo. Penang an atum pu ta thek, akhai Angtong Ingti Kathar aphan ajoine le votes kipi aret kali pu. Ahok kali, akhai Angtong Ingti Kathar aphan det le votes kipi kali. Tebon setame rat atum ke langdunbomlo, observe dunbomlo, study dunbomlo. Piloma pongte, unity kedo pu setame kenangsot. Unity kedo lapen rat atum aphan aning kepathepon. Nonke unity amatsi theklongledet, kejapon kemesen angthek amatsi theklongledet. Tangte akhai Angtong Ingti Kathar aphan det le vote kipi kali puvoiphit setame daksi rat atum aning kethe ke jut-etlo. Pi apotlo pongte atim amatsi unity avedetlo. Ha kecheng pen itum APHLC 1, 2, AB, HSDF, pipi ne non nangcheformji. Ladak pensi rat atum ke langdun-etlo, kemesen aparty kalilo puke. Lasi rat atum ke aning kethe ke daksi jutkoklo. Amuka aphan det kali, amuka aphan det kali pule jonghe ningje pusitame nanglitum si kopuson ne, neli ke observe ateng pu tangte isi along ke, aparty along ke, haladak discipline si langji rat atum ke. Lapen alangtum akeklem kedam si langji. Alangtum angbong arnivang ma kachesor sartu lorlar pute komat aparty si ning angsam dodunpo mati, komat amonit si hadak ning angsam dodun thekpo. Lalo, si amutpi alam abangke non abangke piloma pulo tangte, isi abangke leadership kememelo. Leadership amatsi kememe angthek si klangdaklo. Personally neli akhai J I Kathar aphan man pi, respect pi, athe pi apot ma pulo tangte alangli Karbi angbong pen IAS keman ke alangli henlo kechengsi lo pudamlo pulo tangte lasi. Alangli ne kejoi ke pen le keman kali, lapen alangli a-talent kavedet pen le keman kali, alangli kethekthedet pen le keman kali, alangli inut thekser pu abangphu pen ajoksi alangli manlo. Sitame non abangke isi langdamlo abangte angthek isi abangke je politics ahin abangke alangliphan abangke isi kachemada kavedet asonsi mandet. Pi apotlo ma pongte team aphan kepangripon abangke alanglilong laso quality abang theklongledet asonsi nangmanlo. Athe chebhak phunphun chethak phunphun detlo ke. Leadership a-quality abang alanglilong ahok heno pu aphan kali mesen tema. Sitame non ateng pulo tangte rat atum ke pilo mathapo. Leadership a-quality avedet. Mane leadership memedet pusi rat atum ke mathapo. Neli personally respect pi alangliphan. Sitame langdamlo pongte politics ahin abangke alangliphan abangke penang atum ke sartanglo pu atum sitame dolo. Tame isi abang leadership a-quality kavesi penang atum abangke pudamlo. Lasi team aphan tame chekhang thekthedetlo, pangri thekthedetlo, pangdon thekthedetlo pu alam abangke dokoklo. Lasi non kevangjilang arnisi ilitum chinidunpo, ko-ansi akhai Angtong Ingti Kathar atum keform aparty sitame ingtang ma, ko-ansi unity do ma, ko-ansi alangtum rat aphan aning pathe thek ma, rat aning kehang kepapleng thek ma, lake ilitum kevangjilang arnisi chinipo. Sitame non amat abangke alanglitum pusi alangtum than cholang, je alanglitum sengpo pu alamsi. Lasi kevangjilang arnisi ilitum chiniponpo, alanglitum ko-an pangtang thek ma thekthe ma mate la sitame non ason thakthak jutlongji ma pima ke. Lasi akhai J I Kathar aphan langdamlo pongte isi pen abangke jinso ta memelo, isi pen abangke langdamlo pongte alangliphan akoi non det pen pelo. Pi apot ma pulo tangte isi alangli election kethurdun ke non het pen pelo. Aphong aphong lo independent pen alangli kethurdun sitame batai sita hedetlo. Alangli give up e langdamlo pongte churupik nang laso ahin ma. Sitame hala JACAS ahut sitame alangliphan akoipi. JACAS ahut pen sitame alangliphan penang an atum akoipi. Alangli pen ajoksi JACAS sitame chethak phun pu alam abang. Athe halabangso allegation ateng pen langdamlo pongte non sitame APHLC sitame chethak phun. Lasi isi pen abangke dodo, je penang an amonit atum ke thekthe pu kali, thek. Sitame isi do leadership pu quality kedo atumsi dochot. Lo thek-o nangji pu aphan kali, lo thekthedet ta thek. Sitame leadership quality pu ahormu abang le kaprek lang. Je kejapon rat aphan kepangrumpon, aning kepangsam thek, labangso atum abangphu le talent kaprek lang. Lalo, lasi ajat le chethan pusitame kevangjilang arni sangton lam itum chiniponpo, pusi pini abang neli la-ansi thek pen thanpon chotpo, kardom.